Chapter 3 Human Resource Issues. මේ chapter එකෙන් අපි discuss කරන්න යන්නේ ආයතනයේට සේවකයන් බඳවා ගැනීම, ඒ සේවකයන් ආයතනය තුලේ හඳා පවත්වා ගැනීම, ඊළඟට සේවකයන්ට salaries ඒ වගේ දේවල්, ඒ කියන්නේ remuneration and salaries කොහොමද pay කරන්නේ, අන්න ඒ දේවල් සහ ආයතනයක සේවකයෙක් කොහොමද පාලනය කරන්න කියන ඒ තමයි මේ human resource issues යටතේ අපි කතා කරන්නේ සහ ඒ වයිදී ඇති වෙන issues. මොකද ආයතනයේ resources ගොඩක් තියෙනවා. human resource කියන එක තමයි ගොඩක්ම වැදගත් දේ. මොකද human resource එකෙන් තමයි අනිත් resources ඔක්කොම manage කරන්නේ. ඉතින් ආයතනයේ අනිත් resources කොච්චර තිබ්බත් ඒ resources වලින් වැඩක් ගන්න දන්නේ human resource එකක් නැත්නම්, ඒ කියන්නේ හරි workers ලා නැත්නම් ආයතනයේ ඒ ආයතනෙන් වැඩක් නැති වෙනවා. හරිද? ඒ කියන්නේ සම්පත් කොච්චර තිබ්බත් වැඩක් නැහැ. ඒකෙන් ප්‍රයෝජනයක් ගන්න දන්න මානව සම්පතක් ආයතනය ඇතුලේ නැත්නම්. හරිද? ඒ වයින් හරියට වැඩක් ගන්න දන්න පුද්ගලයෙක් නැත්නම් වැඩක් නැහැ. නේ? ඒත් හිතන්නකො මොනවා හරි අපි ගාව ආයුධ සෙට් එකක් තියෙනවා. නමුත් අපි ඒ ආයුධ වලින් කරන්නේ මොනවාද? ඒවා පාවිච්චි කරන්නේ කොහොමද කියලා දන්නේ නැත්නම් ඒ ආයුධ තිබ්බට වැඩක් තියනවද? නැහැ. අන්න ඒ වගේ තමයි. ඒතකොට human resource කියන්නේ ආයතනයක වැදගත්ම resource එක. අන්නේ human resources resource management සහ human resource issues manage කරන්නේ කොහොමද කියන එක තමයි අපි මේ chapter එකෙන් discuss කරන්න යන්නේ. එතකොට සාමාන්‍යයෙන් අපි කියනවා ආයතනයක සේවකයෝ 30 දෙනෙකුට වැඩි වෙච්ච ගමන් human resource management department එකක් වෙනම හදන්න ඕන කියලා. ඊට අඩු නම් අත්‍යවශ්‍ය නැහැ. නමුත් 30කට වැඩි වෙච්ච ගමන් අත්‍යවශ්‍ය තත්ත්වයටපත් වෙනවා. නැත්නම් ඒ human resource issues manage කරන්න බැරි වෙනවා. එතකොට මම contents ටික list කරන්න යන්නේ කොහොමද අපි discuss කරන්නේ. ඉතින් අපි බලමු මොකද්ද මේ human resource කියන්නේ කියලා. එතකොට මම අර කලින් කියපු ටික ඉතින් මෙතනක් තියෙනවා. ආයතනයේ ගොඩාක් resources තියෙන්න පුළුවන්. most important දේ තමයි human resource එක. ඒ කියන්නේ අපි අර definition එකක් විදිහට කිව්වොත් any person willing to trade their labor or knowledge or time for compensation in an effort to improve the organization. අන්න එහෙම එකක් තමයි human resource එක කියන්නේ. ඒ කියන්නේ ආයතන වෙනුවෙන් තමන්ගේ ශ්‍රමය හරි දැනුම හරි ලබා දෙන පුද්ගලයෙක් එයා දෙන්නේ human resource එක. Okay. human resource department එක තමයි specialized department එක. මම අර කිව්වා වගේ ලොකු ආයතනයක තිබිය යුතුයි ඒ human resources manage කරන්න. එතකොට ඇයි මේ human resource management කියන එක අවශ්‍ය වෙන්නේ? cost of recruiting new staff high. ඒ කියන්නේ අලුතෙන් සේවකයෝ බඳවා ගැනීම කියන්නේ බොහොම වියදම් සහගත වැඩක්. ඇයි උන්ව බඳවා ගන්නවා විතරක් නෙමෙයි උන්ව ට්‍රේන් කරන්න ඕන, හරි ට්‍රැක් එකකට ගන්න කාලයක් ගත වෙනවා. ඒකට වියදම් වැඩි. ඒ වගේම damage caused by loss of continuity. ඒ කියන්නේ ඉන්න කෙනෙක් ගියාම වැඩ අතරමඟ නවතිනවා. ඒකේ වියදමත් බොහොම වැඩි. ඕකේ. එතකොට ඒක නිසා human resource management කියන එක හරිම වැදගත්. staff turnover එක පුළුවන් තරම් අඩුවෙන් තියාගන්න. Human resource department in a company manages 5 main duties. Talent management, ඒ කියන්නේ සේවකයන්ට තියෙන හැකියාවන් වර්ධනය කරගන්න සහ හැකියාවන් identify කරගෙන තියෙන්න ඕනේ. Compensation and employee benefits. සේවක සුබ සාධනය කියන එක තමයි සරලව කියනවා. කියන්නේ training and development, ඒ කියන්නේ සේවකයෝ නිතර පුහුණු කරන්න ඕන. ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන හැකියාවන් වැඩි දියුණු කරන්න ඕන. ඒ කියන්නේ සේවකයෙක් බඳවා ගත්තට විතරක් නැති. ඒ සේවකයාට ඒ කියන්නේ එයාගේ competency level එක හරි level එකක තියාගන්න ඕන. ඊළඟට compliance, ඒ කියන්නේ හරි විදිහට සේවකයන්, ඒ කියන්නේ සේවකයන් තියෙන්න ඕන standards කියලා જાතියක්. and workplace safety, ඒක ආරක්ෂාකාරී environment එකක් හදලා දෙන්න ඕන සේවකයන්ට වැඩ කරන්න. recruitment and selection. මොකද්ද මේ recruitment කියන්නේ? මොකද්ද මේ selection කියන්නේ? recruitment කියන්නේ නිකන් සේවයට බඳවා ගැනීම වගේ තමයි. නමුත් selection තමයි ඇත්තටම බඳවා ගැනීම කියන්නේ. ඒ කියන්නේ recruit කරනවා. ඒ කියන්නේ applicants ලා ගොඩක් call කරනවා අපි. ඒකෙන් හොඳම එක්කෙනෙක් හෝ දෙන්නෙක් හෝ අවශ්‍ය ප්‍රමාණය select කරගන්නවා. ඉස්සල්ලාම වෙන්නේ recruitment එක, ඊට පස්සේ වෙන්නේ selection එක. එතකොට මේ whole process එකට recruitment process කියලා කියනවා. නමුත් අන්තිමේ select කරගන්න එක්කෙනා තමයි ඒ සේවයට බඳවා ගන්න. ඒතකොට recruitment කියන්නේ අර අවශ්‍ය qualifications ටික advertise කරලා ඒ qualifications තියෙන අයව short list කරනවා. ඒ short list එකට interview තියලා හොඳම කෙනා select කරගන්නවා. අන්න ඒ වගේ එකක් තමයි ඔය තියෙන්නේ. එතකොට human resource management කියන්නේ process of employing people, training them, compensating them, developing policies relating to them and developing strategies to retain them. ඔය ඔක්කොම තමයි human resource management කියන්නේ. ඒක සේවකව බඳවා ගැනීමම පමණක් නෙවෙයි. එතකොට human resource manager ගේ duty එක මොකද්ද? එක duty එකක් විතරක් නෙමෙයි. අර duties ගොඩක් තියෙනවා.
හරිම සේවකයෝ බඳව ගන්න ඕනේ. ඒ සේවකයෝ තියා ගන්න ඕනේ. ඒ වගේ ඒ සේවකයන්ගේ ඇති වෙන ප්‍රශ්න නිරාකරණය කරන්න ඕනේ. අන්න ඒ වගේ ඩියුටිස් එයාට තියෙනවා. ඕකේ. එතකොට ඉන්ටර්වියු කරනකොටත් අවසානයේ human resource department manager ඉන්ටර්වියු කරලා තමයි සේවකයා බඳවන්නේ. Okay. And hiring process. The entire hiring process from posting a job to negotiating a wage package is included in staffing. There are 4 basic steps. Creation of a staffing strategy. කියන්නේ අපි staff එකට සේවකයෝ ගන්න staff එක හදාගන්නේ කොහොමද? අපේ ඇතුලේ ආයවම train කරලා ගන්නවද? එහෙම නැත්නම් එළියෙන් හොඳම experience අය ගන්නවද? නැත්නම් එළියෙන් interns වගේ අරන් train කරලා ගන්නවද? මොකක්ද තියෙන strategy එක කියන එක තීරණය කරන්න ඕන. Creation of guidelines to promote multiculturalism at work. එතකොට අර ආයතනයේ තියෙන්න පුළුවන් එක එක departments අතර විවිධ organizational cultures තියෙන්න පුළුවන්. ඒ හැම එකකටම ගැලපෙන විදිහට guidelines තියෙන්න ඕන. ඊළඟට recruitment, ඒ කියන්නේ recruitment කියන්නේ සේවකයෝ හොයා ගන්නවා කියන එක, selection බඳව ගන්නවා අවසානයේ හරිම කෙනා ඕකේ. මෙන්න difference between recruitment and selection මෙන්න තියෙනවා කතාව. මේ තියෙන practice of actively seeking out selecting a candidates, method used to pick qualified candidates තමයි selection. That can recruitment කියන්නේ seeking, selection කියන්නේ picking out. Okay. Serves expand the pool. මේකෙන් හදන්නේ pool එකක්. මේකෙන් ඒක හරියටම narrow කරලා අරන් අවශ්‍ය කෙනා හෝ කීප දෙනා select කරගන්නවා. මේකෙන් තමයි application submit කරන්නේ. මේකෙන් තමයි interview කරලා select කරන්නේ. එතකොට recruitment කියන එක හුඟක් වෙලාවට ආයතනයෙන්ම කරන්නේ නැතුව ලොකු ආයතන recruitment කියනවා වෙන ආයතන වලට දෙන outsource කරනවා. එතකොට ඒ outsourcing organisation එකෙන් recruit කළා ඒ කියන්නේ applicants 1000ක් විතර අරගෙන හොඳම 10 දෙනා ඒගොල්ලෝ screen කරලා හොඳම 10 දෙනා දෙනවා select කරන්න ආයතන. එතකොට අදාළ ආයතනින් interviews දීලා ඒ 10 දෙනාගෙන් හොඳම එක්කෙනා හෝ දෙන්නා හෝ තියෙන vacancies ගන්න select කරලා ගන්න. එතකොට recruitment කියන එක ලොකු ආයතන තමන්ම කරන්නේ නැතුව එළියට දෙනවා මේ recruit කරලා දෙන්න අපිට applicants ටිකක් අපි හොඳම එක්කෙනා select කරගන්නම් කියලා. Okay. එතකොට මේ job descriptions ගත්තොත් එහෙම ඒ කියන්නේ recruitment වලදී කියන්නේ මේ job එක මොකක්ද කියලා specific descriptions තියෙන්නේ සාමාන්‍යයෙන් මොකක් හරි project එකක ඉන්න staff member කෙනෙක් නැත්තම් තියෙන position එකක් vacant වුණාම තමයි specific descriptions දෙන්නේ. මෙන්න මේ specific jobs ටික කරන්න අපිට සේවකයෙක් අවශ්‍ය කියලා. general දෙන්නේ සාමාන්‍යයෙන් අලුතෙන් වාර්ෂිකව ආයතනයක සේවකයෝ වඳවා ගන්නකොට ඒ වගේ දේවල් කරනකොට අර specific seat එකට position එකට නෙමෙයි ගන්නෙ general descriptions තමයි එතකොට දෙන්නේ. Okay. Selection is kept at the hands of the employer. මම කියව recruitment කියන එක එළියට දුන්නත් selection කියන එක අවසානයේ තමන්ම ඉන්ටර්වියු කරලා ගන්නවා. එතකොට ඒකේ තියෙනවා series of 1-to-1 interviews. ඒ කියන්නේ එක පුද්ගලයෙක් technical lead ඊළඟට supervisor ඊළඟට architect වෙන්න පුළුවන් software development company එකන අවසානයේ human resource manager ඒ විදිහට අර applicant 1-to-1 interview කරලා ගන්නවා. අනිත් එක තමයි interview by panel. හැබැයි ඒක ඒ තරම් සාර්ථක නෑ කියන එක ඔප්පු වෙලා තියෙනවා. ඒක තමයි panel එකකින් interview කරනකොට අර හොඳටම කතා කරන්න දන්න කෙනා නිකම්ම select වෙනවා වැඩ බැරිම. හැබැයි අර 1-to-1 interview වලදී කතාවෙන් විතරක් වැඩේ කොට දාන්න බෑ. technical interview එකදී එහෙම technical යට බැරි නම් එයා අයින් වෙනවා. ඊළඟට assessment of references. එතකොට ඒ තමයි දැන් අර දෙනවනේ තමන්ගේ history එක ගැන හොයලා බලන්න ඕන නම් අපේ අර CV වල දාන්නේ referees ලා දෙන්නේ. අන්නේ referees ලාට කතා කරලා referees ලා බොරු කිව්වොත් එහෙම පස්සේ මේ සේවකයාට වැඩ බෑ කියලා අත්‍තරම තේරුණාම උන්නම් යන නඩු දාන්න උනත් පුළුවන්. බොරු කිව්වා කියලා referees ලා හරහා. හරි. එතකොට මේ referees ලාටත් කතා කරලා බලන්න ඕනේ verify කරගන්න බැරි නම් එයා ඇත්තටම මේ කියන competence එක මෙයාට තියෙනවද කියලා. Okay. දැන් selection කරනකොට දෙන test psychometric test තියෙනවා, ability test එයාට වැඩක් කරන්න පුළුවන්ද, aptitude test එයාට දෙයක් ඉගෙනගෙන කිරීමේ හැකියාව. aptitude test එකෙන් බලන්නේ ටිකක් අලුත් දෙයක් හම්බුනොත් තියෙන knowledge එක සහ එවලේ දෙයක් ඉගෙනගෙන වැඩ කිරීමේ හැකියාව සහ personality test ඒ කියන්නේ එයා කොහොමද ටීම් එකට කොයි විදියට ගැලපෙයිද, ටීම් එක ටීම් ප්ලේයර් කෙනෙක් නොවේද, අන්න ඒ වගේ දේවල් තමයි personality test වලින් බලන්නේ. ඊළඟට situational assessment. හුඟක් වෙලාවට ඔය හමුදාවට වගේ බඳවා ගන්නකොට තමයි situational assessment බලන්නේ. එතනදී වෙන්නේ situation එක අනුව කොහොමද වැඩ කරන්න කියලා එයාට situation එකක් දීලා කියනවා. දැන් ඔක සමහරට sales staff එකටත් interview එකේදී කියනවා මෙන්න මෙහෙම scenario එකක් තියෙනවා කොහොමද මේ product එක sell කරන්නේ නැත්නම් මේ product එක market කරන්නේ කොහොමද. එතකොට එයා කියන්න ඕන මෙන්න මෙහෙම කරනවා මේ විදියට આવොත් මෙහෙම කරනවා. ඒ විදියට අර situation එක අනුව එයාට එතකොට solution එකක් දෙන්න පුළුවන්. එතකොට හුඟක් වෙලාවට situational assessment යන්නේ හමුදාවට බඳවා ගන්නකොට වගේ තමයි. Okay. ඊළඟට task assessment ඒක සාමාන්‍යයෙන් මෙයාට තියෙන කියන්නේ එයා කියලා තියෙන competencies එයාට තියෙනවද කියලා වැඩක් දීලා check කරලා බලනවා මේ task එක කරන්න පුළුවන්ද කියලා.
ඊළඟට nepotism and cronyism are also two methods of selecting other than formally recognized method. ඒ කියන්නේ දැන් මේ choosing cousins children or other family members. so ලංකාවේ සමහර රාජ්‍ය ආයතන තියෙනවා තාත්තා රස්සාවෙන් විශ්‍රාම වෙනකොට පුතාට ඒ පොසිෂන් එකට එන්න පුළුවන් කිසිම ඉන්ටර්විව් මොකුත් මොන මගුලක්වත් නැතුව එන්න පුළුවන්. එහෙම තියෙනවා. හරි. ඒක තමයි මේ nepotism කියන්නේ. හරි. එතකොට මේ එතනදී මේ පර්සන් එක ෆීල් කරන්නේ එහෙම අර මේ කවුද මේ එලිසබෙත් මැරුණම චාල්ස් රජ වුණා වගේ එවැනි ඒවා තියෙනවා. මම හිතන්නේ ලංකාවේ පෙට්‍රෝලියම් කෝපරේෂන් එකේ වරායේ ඔය කතන්දර තියෙනවා. කෙලින්ම මේ තාත්තා ජොබ් එකෙන් අයින් වෙනකොට පුතාට ඒ ජොබ් එක දෙන්න පුළුවන්. කෙලින්ම පරම්පරාවට යනවා. ඔයගලන්ට ඉනත් යනවා ඇති මේවා ඇහුවම. ඒක තියෙනවා. හරිද? ඊළඟට cronyism. මේ කියන්නේ choosing friends or former colleagues. එතකොට informal organization එකක තමන්ගේ යාළුවෝ තමන් එක කලින් වැඩ කරපු අය එකතු කරලා ජොබ්ස් වලට ගන්නවා අර වගේ සිලෙක්ෂන්ස් වලට යන්නේ නැතුව. staff training and development. staff එක නිකම් බදව ගත්තට බෑ. හොඳම හැකියාව තියෙන එක්කෙනා බදව ගන්න වෙන්න පුළුවන්. නමුත් උගේ හැකියාවත් නැති වෙලා යනවා ටික කාලයක් යනකොට උට trainings දුන්නේ නැත්තම්. after taking the effort to find and hire new employees, companies want to ensure they do not only receive the necessary training but also continue to learn and advance their positions. In organizations, productivity increases as a result. Another important factor in employee motivation is training. Employees that believe they are expanding their abilities tend to be more satisfied in their jobs, which results in increased staff retention. එතකොට staff එකට තේරුණා මෙතන ඉඳලා මම දෙයක් ඉගෙන ගන්නවා වගේ හැකියාවන් දියුණු වෙනවා කියලා staff ඉන්නවා එතන. There can be variety of training depending on the job type. Training program examples could include the following: training in job related skills, quality training, education on soft skills such as communication, activities for building team spirit, training in policy and training in policy and law. ඒ වගේ එක එක areas යටතේ එක එයාගේ training කියන එක වැඩි දියුණු කරන්න පුළුවන්. Remuneration policies, job evaluation and appraisal. මොකද්ද මේ remuneration කියන්නේ? salary එක විතරක්ම නෙමෙයි, salary එක සහ අනෙකුත් benefits තමයි remuneration කියන්නේ. එයාට වාහනයක් දෙනවා නම් ඉන්න ගෙයක් දෙනවා නම් එතකොට ඒවත් ඔක්කොම අර salary එකට එකතු වෙනවා යම් යම් වටිනාකම් වශයෙන්. හරිද? එතකොට salary කියන්නේ flat base wages given to employees for the work done by them. Remuneration in addition to the base pay, commissions, gratuities, bonuses, private health insurance or company car may be included. They are the remuneration. In the public service, this is achieved by using fixed scales that employee move up by annual increments. රාජ්‍ය සේවයේ නම් වක් වෙලාවට වෙන්නේ annual increments ඒගොල්ලන්ට තියෙනවා. එතකොට annual increment කියන්නේ සේවකයෙක් අවුරුද්දක් වැඩ කරාම ඊළඟ අවුරුද්දට යනකොට අනිවාර්යෙන් පඩියේ යම්කිසි වැඩිවීමක් වෙනවා. promotion එකක් කියන්නේ position එක වෙනස් වෙලා එයාගේ salary එක වැඩි වෙනවා. ඊළඟට job evaluation කියන්නේ මොකද? Technique often used for comparing the relative worth of jobs and allocating jobs to specific grades. එතකොට මේ සේවකයාගේ ඒ කියන්නේ දැන් සේවකයාගේ තියෙන හැකියාවට අනුව එයා කරන job එක හරිද? තව මෙයාට දේවල් දෙන්න පුළුවන්. Job evaluation must always involve an element of individual judgment, but the aim is to be as objective as possible. Many organizations are now using job evaluation as the basis of flatter, broad banded pay structures. එතකොට ඒ කියන්නේ අර මේ position එකට නෙමෙයි පඩිය ගෙවන්නේ, එයා කරන වැඩේට තමයි ගෙවන්නේ. The doctrine of equal pay for equal value. Women and men should be paid the same amount if they do identical or similar jobs. එතකොට මේ තියෙන්නේ analytical and non analytical methods මොනවාද job evaluation එකට? analytical schemes assess each job on the basis of the different elements that are involved. Non analytical involve comparing whole jobs without considering the individual elements. එතකොට job එකට විතරක් හෝ ඒ job එක කරන පුද්ගලයා අනුව ඒක analyze කරන්න පුළුවන්. ඊළඟට appraisals කියන්නේ මොනවාද? They measure employee performance against previously agreed goals, set future objectives, and give staff guidance on their development and training needs. Private organizations appraisals කියන කතාව තියෙනවා. සාමාන්‍ය මාස 6කට වතාවක් එහෙම නැත්නම් අඩුම අවුරුද්දකට වතාවක් සේවකයන්ගේ
හැකියාව ඉවැලුවේට් කරලා බලලා එයාට ලකුණු ගානක් දෙනවා. එයාට සෙට් කරලා තියෙනවා ටාස්ක්ස් ටිකක් ගෝල්ස් ටිකක් ඒව අචීව් කරාද ඒව කොයිතරම් දුරට අචීව් කරාද ඒ වනුව එයාගේ ග්‍රේඩ් එක තීරණය වෙනවා. Management by objectives idea was developed by Peter Drucker. A strategic management model that aims to improve the performance of an organization by clearly defining objectives that are agreed to by both management and employees. Empowerment, a management practice of sharing information, rewards, and power with employees. Okay. Redundancy, dismissal, grievance management. Redundancy කියන්නේ මොකක්ද? ඒ සේවකයාගේ ජොබ් එක තව දුරටත් වැඩක් නැත්නම් ආයතනයට. ඒ කියන්නේ ආයතනයේ දොර අරින්න පුද්ගලයෙක් හිටියා ඔටෝ ඩෝ එකක් හයි කරා. දැන් අර පුද්ගලයාගේ ජොබ් එක රිඩන්ඩන්ට් කියලා අපි කියනවා. මොකද වැඩක් නැහැ නේ. දොර දැන් ඔටෝ ඇරෙනවා දොර අරින්න එකෙක් ඕනේ නැහැ. හරිද? Process of terminating employees from their employment due to different business reasons. Employer will seeking to reduce the number of workers in a particular job category rather than dismissing all workers. It is common practice to use last in first out principle. The most recently recruited employees are the first to be made redundant. එතකොට එහෙම redundant කරනකොට කරන්නේ අර අලුතෙන්ම ආපු අය තමයි ඉස්සලම අයින් කරන්නේ මුල ඉඳන් හිටපු අයව තියාගෙන ඉන්නවා. ඊළඟට dismissal. ඒක unfair dismissal කියන්නේ මොකද? Act of employment transition made without good reason or contrary to country specific legislation. The law expects a wide variety of reasons as justifying dismissal, specifically lack of capability කිසි ප්‍රශ්නයක් නැහැ dismiss කරන්න පුළුවන් යාට වැඩ බැන්න. Misconduct ඒ කියන්නේ මොකද්ද? මොකක් හරි අතපසු වීමක් කරලා වැරද්දක් කරලා තියෙනවා. Breach of the law පුළුවන්. Redundancy පුළුවන්. ඒ කියන්නේ යාගේ සේවය තවදුරටත් no longer required නම් කෙලින්ම අයින් කරන්න පුළුවන්. Okay. ඒ තමයි සාමාන්‍යයෙන් dismissal එකක් fair වෙන්න තියෙන හේතු. ඒ ඇරෙන්න නිකන් favoration වලට ඒ වගේ දේවල් වලට dismissal කරොත් අපි ඒවට කියනවා unfair dismissal කියලා. Okay. ඊළඟට constructive dismissal. ඒ කියන්නේ මොකද්ද? සේවකයා ඉල්ලා අස්සන තැනට වැඩ සලස්වනවා. හරිද? An employee with last 2 years continuous service in circumstances where they feel forced to resign because of a fundamental breach of contract on the part of their employer. Example, the employee moves place of work to somewhere within 400 kilometers away, short notice and without consultation. එතකොට හුඟක් වෙලාවට ලංකාවේ කම්පනීස් උත්තරන්නේ සේවකයෙකුට කියනවා අස්සෙන්න කියලා. ඌ කියනවා බෑ කියලා. එතකොට මාරු කරනවා කොහේ හරි තූත්තු කුඩියකට. එතකොට ඌට ඉබේම අස්සෙන්න අන්න ඒ වගේ. The employee requires someone who was employed as an accountant to spend their time acting as a receptionist. Senior manager repeatedly countermands instruction issued by a more junior manager. එතකොට මේ හේතු නිසා මොකද්ද වෙන්නේ? ඒ කියන්නේ එක්කෙනෙක් එකක් ඉන්නවා තව කෙනෙක් එකක් ඉන්නවා. ඒ වගේ වෙන්න පුළුවන්. එතකොට එක්කෙනෙක් ආපු ජොබ් එක නෙමෙයි යාට වෙන ජොබ් එකක් කරන්න කියලා. එතකොට මේ මිනිස්යාගේ ඔප්ෂන්ස් එකයි තියෙන්නේ. අර බැරි ජොබ් එක බැරි ගානේ කරන එක හරි ඉල්ලා අස්සෙන එක හරි. ඒ වගේ හේතු නිසා dismiss ඒ කියන්නේ සේව පළනු කිය පලා බෙදනවා කියන්නේ. අන්න ඒක තමයි constructive dismissal. Wrongful dismissal. This is significantly different from unfair dismissal. Situation in which employer's contract of employment has been terminated by the employer, where the termination breaches one or more terms of the contract of employment or statute provision or rule in employment law. එතකොට ඒ කියන්නේ මේ contract එකක් තියෙනවා. ඒ contract එක violate කරලා employer dismissal කරොත් අරයට නඩු කියන්න පුළුවන්. Unfair dismissal එකට වැඩිය දරුණුයි wrongful dismissal එක. හරි. එතකොට unfair dismissal කියන්නේ එයාට නිකන් අර එයාව අයින් කරා නමුත් fairly evaluate කරේ නෑ එයාව අයින් කරන්න ඕනද නැද්ද කියන එක. wrongful dismissal කියන්නේ contract එකක් තිබියදී ඒක violate කරලා dismiss කියන. ඊළඟට statutory employment rights. ඒ කියන්නේ සාමාන්‍යයෙන් මොකද්ද? නීතියෙන් employees ලාට ලැබිලා තියෙන rights මොනවාද කියන එක. ඒ කියන්නේ මොනවාද? එයාට ලැබිලා තියෙන අයිතීන් මොනවාද? Written statement of employment particulars, itemized pay statement, a minimum notice period. ඒ කියන්නේ සේවකයාව ආස් කරනවා නම් අඩුම මාස කීයකට කලින් කියන්න ඕනද? Maternity, paternity or adoption leave. ඒ කියන්නේ
ප්‍රසූත නිවාඩු ඊළඟට ළමයෙක් අරන් හදා ගන්නවා නම් parent කෙනෙක් වුණොත් ඒවට දෙන නිවාඩු time off for annual care and parental leave or time off for dependents right to request flexible working arrangement not to be discriminated against because of your gender race disability religion or belief political opinion sexual orientation or age එතකොට discriminate කරන්න හොඳ නෑ සේවකයෙක්ව මේ හේතු මත. ගෑනු පිරිමි නිසා හෝ එහෙම නැත්නම් මේ අදහන මේ ආගම නිසා හෝ මොන පක්ෂයට ඡන්දෙ දුන්නා කියන එක මත discriminate කරන්න හොඳ නෑ. Okay. Okay. Takeovers and outsourcing. Frequently happen in modern commerce and industry, also happens when organization outsource its IT activities. Transfer of undertakings, protection of employees, regulations. එතකොට මේකෙන් මොනවාද කියන්නේ යම් කිසි ආයතනයක් තව ආයතනයක් acquire කරගන්නවා නම් අර කලින් ආයතනයේ හිටපු සේවකයන්ගේ අයිතීන් අලුත් ආයතනයේ ඒ විදිහටම ආරක්ෂා විය යුතුයි කියන්නේ. හරිද? ඒක තමයි මේකෙන් කියවෙන්නේ. Transfer of undertakings. Oh. Public interest disclosures. An employer could dismiss an employee for revealing publicly. I can මොකක් හරි දෙයක් ආයතනය ඇතුළේ දෙයක් එළියට ප්‍රසිද්ධ කරනවා. එහෙම කෙනෙක්ව dismiss කරන්න පුළුවන්. ඊළඟට whistle blowers කියලා જાතියක් ඉන්නවා. ඒ තමයි ආයතනයේ සිද්ධ වෙන අකටයුතුකම් එළියට කියන අය. එතකොට whistle blower කෙනෙක්ව එහෙම මේ අකටයුත්තක් වෙලා ඒක කිව්වා කියලා අයින් කරන්න බෑ. හරිද? Whistleblowers can use a variety of internal or external channels to communicate information or allegations. It can be written down on, sorry, okay. Contracts of employment. It can be written down or not. Employee contract එක ලිඛිත එකක් වෙන්න පුළුවන්, වාචික එකක් වෙන්න පුළුවන්. The employer must provide the employee with a statement of the major conditions of the employment, including grievance procedures. එතකොට employment එකේ තියෙන major conditions ටික ප්‍රශ්නයක් ඇති වුණොත් ඒක විසඳගන්න ඒ ඔක්කොම තියෙනවා. Written in terms that are easily understood and should avoid legal jargon. Prospective employees should not need to consult a lawyer in order to understand it. ඒ කියන්නේ ඒක මහා ලොකු මේ ලිඛිත මේ කියන්නේ මේ නෛතික ડોකියුමන්ට් එකක් නොවිය යුතුයි. Okay. ඊළඟට human resource planning අවසන්. Human resources department is to ensure that the organization always has available the staff it needs. ඒක තමයි HR department එකේ ප්‍රධානම අරමුණ වෙන්නේ. ආයතනට අවශ්‍ය සේවකයෝ ඉන්නවද කියන එක. Human resource plans from existing projects showing how many staff for each grade and with which specialized skills will be required to each of the following months. Sales forecast, sales staff are asked to identify all the active sales. ඒවා අනුව තමයි human resource department එක තීරණය කරන්නේ මොන වගේ staff එකක් අපිට අවශ්‍යද කියලා. The law of large numbers. An observed sample average from a large sample will be close to the true population average, and that it will get closer larger than sample. Pool of staff authorized stock in a corporation that is set aside by the corporation as form of incentive compensation for employees of the corporation. pool එකක් තියෙනවනේ ටක් ගාලා pool එකෙන් කෙනෙක්ව අරන් දාන්න පුළුවන්. Work life balance මේක බැරි වුණාම තමයි හුඟ දෙනෙක් සියදිවි නසා ගන්නේ. Interface is the intersection of work and the personal life. Many aspects of one's personal life that can intersect with work, including family, leisure, and health. Work-life interface is bidirectional. Work can interfere with private life. Private life can interfere work-life. Work-life balance is the equilibrium between personal life and career work. Okay. ඔය ටික තමයි අපිට මේකෙන් කතා කරන්න තියෙන්නේ. එතකොට මේකේ තියෙන ඉතුරු දේවල් අපි ප්‍රශ්නත් එක්ක past papers එක්ක discuss කරමු.